Beteli montaona tangki bot iha tasi tolu ho di prepara be mos basarani nebe atu partisipa misa. Misa eta stolune se presidi usi Papa Francisco no partisipa usi sarani rihun neng nulu usi diocese dili baukau no maliana. Tambane dadaune ekipa be Timor Leste hahu haloona kanalizasaun be mos iha tasi tolu no mos montaona tangki bot tolu iha fatin refere Hodihein ekipa konjunta ba seremonia ne atu dada ba fatin sira nebe identifika atu monta torneira benian. Sua excelência ministro estatal nea, ni al pedidi de ba ia mesan Australia, ne maka sira hal kontak tuduni ke husi partisipa hal kontak tuduni maya BTL, maya bene tambah ya komisan organisasi orangnya, ini ya kenar, dan sira sira husu para sebele PTL bel apoyo insa setangki nefo de mai sobre. Antang BTL agora esforço dela para recursos para bel luri be bai ponto tolu entrar a magia ma kia hera. Ma be hera mi confirmaron na kata ka i a kampau ise ID nia na ban i be i se parte ne ba se hal konsentrasaun parte o se parte lorsanya tamo kia hera. Depende numero serane siro si parte leste nia mai. Hare depois so fati ne ba si am si hare hele samana men lara am si hare. Tu ida ya kasna farnia wa internere rekursi si hene ba ite bomba ide hene ba. Ita heinde para komisan organizador atu ami persis estribi so layau. Tenki ada zenya kasarida ka o sketsa rumah para ami bele monta tangki serne. O lori be ba ya fati ne be ma ka tu komisan organizador. Vice-presidente empresa público B Timor Leste, Gustavo da Cruz informa, BTL se serviço a muito com a equipa conjunta para preparação missa a Mopapanian, ou de resolver B Mos no saneamento e a FATEN refere. Bem, sentindo a móvel, né, babá, em evento será de monta sentindo a móvel. Mas bem, e também tem que preparar a condição e da carreta ou de super falei, sentindo a nego se sentindo a móvel. Se. É uma vez sentindo a móvel, mas bem, carreta tanque, super sentindo a nego, né? Tem que preparar para supa. Então, se for uma lá, se for por nenhum, para nenhum, pode na comi, tem supa tudo bem. De maneira, tampouco ia ninha tanque, dá muito que não se tinha nenhum, né? Equipa técnico BTL, halo canalização B, batas tolo, né? Durante fulangida. Antes ne parte embaixada Australia e Timor Leste apoia una tanki bot neng nulu ba governo Timor Leste holi uja ba preparação evento misa e testolo no balung sei monte fatin tolu hanesan hera Kasnafar Notibar, ho di responde basarani sira mai husi munisipio. Abraung Amaral, ZMN.